إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, аса везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу, вайгара мел даккхий гӀалаташ дийларх, вай летина хила долуш долу къинош сиха вайна таӀзар а дина, вай хӀаллак ца деш, вай дохко ма-девллинехь, вайгара тоба къобал а дина, вайна гечдеш хилар. Къинхетаме ву и сийлахь волу АллахӀ Дела, гечдеш ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Дохко ваьлла шен лай шена тӀе ма-вирзинехь, цуьнгара тоба къобал дина, цуьнан къинош дӀадохуш ву и АллахӀ Дела. Аса Дала и неӀ вай дийна мел ду, вай могуш мел ду хьайиллина ю вайна, бусалба вежарий, ткъа гӀалат ца долуш вайх цхьа а вац, ледарло ца йолуш цхьа а вац вайх. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Деле тоба дан деза вай, вайгара дийлина хила долуш долу къиношах дохко довла деза вай, хӀунда аьлча валар вайга, хьаьнга а маца догӀур ду вайна ца хаьа дела. Нагахь санна ахь гӀалат латийнехь, цхьаболчара шаьш гӀалаташ летийча, а, суна-м Дала гечдийр дацара, сан дукха къинош дара, со-м жоьжахати гӀур вара бохуш, цхьа доьхна къамелаш до. Ма тамашийна болх бу иза. Оццула Делан къинхетамах дог муха дуьллур ду бусалба стага? АллахӀ Дала шен къинхетамах дог ма диллаш де. Шен къинхетамах дог ма диллаш де вайга баьхна хилча, цундела иштта дог дилла мегар долуш дац. Дала тоба къобал деш ду, и дохко ваьлличхьана. إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Са легаш кхаьчча аьлла, и вилечу замангахь цо ца дичхьана и тоба, цул хьалха цо дина хила долуш долу тоба АллахӀ Дала къобал деш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لا تنقطع التوبة, кхечу хьадисангахь и тоба дӀахедаш дац шуна, حتى تطلع الشمس من مغربها, и малх бузехьа хьакхетталца и тоба духатугӀур долуш дац шуна, тоба дӀахаьдда а дац шуна боху. Цундела тахана тоба дан, дохко довла, вай хьелаш хийца йиш йолуш ду вай, бусалба вежарий. И хьан къамел доккха делахь а, нагахь санна хьо баккъала цӀеначу дагца чӀогӀа дохко валар долуш, хьайн хьал хуьйцур ма ду ас аьлла, нагахь санна хьо Далла тӀе вирзина, хьо Далла хьалха хьаста а велла, хьайн хьал хийца дагахь а волуш, нагахь санна хьо Далла тӀе вирзинехь, хьан цхьа а даг чохь шеко ма хуьлийла, АллахӀ Дала и тоба хьоьгара къобалдийриг хилар. АллахӀ Дала Ша хьан боху хьуна, вайга массаьрга а: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ай Ша цхьаъ вина хила болуш болу Шен лайш, Ша кхойкху шуьга бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга схьабоху, ай бусалба вежарий, шайн дерриге къиношах тоба а дай, Шена тӀедерзайша, тӀаккха шу декъала хир ду шуна боху. Ибн Ӏаббаса дийцина, цхьа нах тӀебаьхкира аьлла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нах тобанашкахь дине оьху замангахь, цхьа нах тӀебаьхкира, цара элира боху: «Ай хьанеххай Мухьаммад», аьлла, иман диллаза бу уьш хӀеттахь. Ахь де къамел ма хаза ду-кх, ма хаза къамел деш ву хьо, ма беркате къамел ду хьан, хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш ма ду тхо. Делахь тхайн дахарехь ма дукха къинош летийна-кх оха. Байарш эгна тхоьгара, зинаш эгна тхоьгара, зуламаш эгна тхоьгара, оха хӀара ислам тӀе а эцна, и боху оха бича Дала тхуна гечдийр дуй те, тхуна цхьа а каффарат дуй те аьлла, цара хаьттира, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара аяташ диссийра хьуна. والذين, уьш бу уьш аьлла, لا يدعون مع الله إلها آخر. АллахӀ Делаца ширк ца деш берш бу уьш. Деле цхьаьнгга бен ца кхойкху цара. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. ШарӀо елла бакъо йоцуш, дегӀ дуьйш бац уьш, адамийн дегӀа тӀе кхуьйцуш бац уьш, ولا يزنون, зинаш деш бац уьш. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. И белхаш бийр ширк дарций, адамаш дайарций, ТӀаккха зинаш дан тӀебелхаш беш хила болуш болнаш уьш, шайн даккхачу Ӏазапе кхочур ма бу уьш, церан Ӏазап совдаьккхина хир ма ду хьуна, уьш сийсаз беш, уьш Ӏазап чохь лаьттар ма бу хьуна уьш. Делахь а, тоба динарг воцург аьлла, АллахӀ Дала юкъараваьккхира: «إلا من تاب», баккъала тоба а дина, «وآمن», дила ма-деззара ийман а диллина, «وعمل عملا صالحا», цул тӀаьхьа дика Ӏибадаташ динарг воцург аьлла. «فأولئك», иза уьш, и тоба а дина, шайн хьал хийца а хийцина, шайн вон Ӏамалш Ӏадда а дитина, цул тӀаьхьа дика Ӏибадат деш дӀабахана хила болуш болу уьш, «فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات». Эцу шен лайшна тӀебирзина хила болу, эцу лайшна вонаш дӀа а даьккхина, церан вонийн меттана диканаш дуьллур ма ду ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «وكان الله غفورا رحيما», ша къинхетам беш, гечдеш ма ву ша боху. Цундела, бусалба вежарий, цу аятангахь вайн билгалдолург хӀун ду хьуна аьлчи, баккъала а вай тоба а дина, вай хьал хийца а хийцина, нагахь санна вай Далла тӀедоьрзи, Дала вайгара дийлина, мацах дийлина хила долуш долу къинош вай тептарш тӀехь дӀаяздина ма ду уьш. И тептарш тӀехь дӀаяздина хила долуш долу и боьха къинош, боьха Ӏамалш, вайгара йиллина хила йолуш ледарлонаш, гӀалаташ, цул тӀаьхьа деш хила долуш долу дика Ӏибадаташций АллахӀ Дала хуьйцуш, хьан тептар цӀандеш ду хьуна. Делан къинхетам ма бу иза, бусалба вежарий, ма боккха къинхетам бу иза Дала вайх бинарг. Къинош летийнера аьлла стага, а-а, хьуна Дала гечдийр дац а, Дала хьох къинхетам бийр бац, хьо жоьжахатен чу гӀур ву аьлла, цхьанница а ойла хила мегар дац. Хьо мел ийман диллина валахь, со билггала ялсаманен чу гӀур ву аьлла, хьайх тамаш бан а мегар дац. Цхьана замангахь цхьана стага 99 стаг вийна хилла, цхьаъ тӀе виччхьана 100 стаг вийна хилла цо, ойла йиш. Ма дуккха доккха ду цо латийнарг, 100 стаг. Цхьа стаг тӀе виччхьана 100 стаг вийна хилла цо. Делахь а, дохко а ваьлла-кх, ша дийриг дийца доций хиъна цунна, ша летийнарш даккхий къинош дуй хиъна цунна, хӀун де те ша аьлла, бӀаьрзвелла иза тӀаккха. Юха тӀаккха ша хьаьнга хоттур дара те? Дала шен гечдан цхьа а некъ бу бац, хьаьнга хоттур дара те аьлла, иштта хатта волавелча, тӀаккха цхьамма шайна вевзаш волу цхьа Далла Ӏибадат деш хила волуш волу цхьана Ӏабидан, Ӏибадат деш волу стагана тӀехьажийна иза, эцна тӀе гӀо, цуьнан дика хир ду хьуна аьлла. ХӀара дӀа тӀевахана тӀаккха, тӀевахча, хӀокхо ша 99 стаг вийна. Шена Дала гечдийр дуй аьлча, хьо ма хьераваьлла стаг ву, хьо ма галваьлла стаг ву, Дала хьуна цхьа а гечдийр дац аьлла, шега Ӏилма дацаре терра, хӀокхо тоьхна иза вийна, 100 хьалавуьзна. 100 стаг хьалавуьзна, юха цхьа хан яьлла, цхьа хан яьлча, юха дохко ваьлла, бӀаьрзвелла лелаш хилла-кх иза. Ша летийна къинош дуй хаьа цунна, ша къинош летийна волу Деле вевза цунна, бӀаьрзвелла волуш, юха хаьттина цо Делахь. Шен Дала гечдийр дуй те, хатта мила хир вара те аьлла, аьлча, юха цуьнга цхьа Ӏелим стаг вийцира боху. Эцу Ӏелим стагана тӀе гӀо, цо эр ду хьоьга аьлла. И Ӏелим стаг воллучуьнга вахара иза, цо элира, 100 стаг ма вийна ша, Дала гечдийр дуй шен дохко ваьлча. Вай хьуна а, хьан Далла юккъе цхьа а вац хьуна, хьуна Дала гечдийр ду хьуна, ахь бахьанаш лелийчхьана аьлла, эцу стага цуьнан цхьа некъ бийцина цо. ХӀо латте дӀа а валий, иштта цхьа меттиг ю хьуна, Далла Ӏибадат деш цхьа дика нах бу хьуна цигахь. Эцу нахах а кхетий, хьайга валар даллалц Ӏибадат деш цигахь Ӏехьа хьо, Дала хьуна гечдийр ду хьуна аьлла, эцу махка дохко а ваьлла, и къобал а дина, цо эцциг тӀе а эцна, эцу махка дӀавоьдуш хилла-кх иза тӀаккха. Иза дӀавоьдучу заманга эцу новкъахь валар деана цуьнга. Цкъа а шен дахарехь дика болх бина а вац иза. 100 стаг вийна цо, делахь а, тоба а дина, дохко а ваьлла, шега ма-аллара, цхьа Ӏелим стага вочу наха юкъе дӀа а ваьлла, дика нах болчуьнга дӀавоьдуш, эцу новкъахь валар хилла. ТӀаккха декъаза даьлла синош дӀаоьцуш долу малайкаш схьадаьхкина, декъала хиллачеран синош дӀаоьцуш хилла, дӀадуьгуш хилла долуш долу малайкаш схьадаьхкина, церан къовсам хилла. Эца цхьадолу малайкаш аьлла тӀаккха, дохко а ваьлла вогӀуш вара, шаьш дӀавуьгур вара аьлла. Декъаза даьлла синош дӀаэца даьхкина долу малайкаш, хӀо 100 стаг вийна, хӀара цкъа цхьа а дика дина а вац цунна. ХӀара шаьш дӀавуьгур ваьлла къовсам хиллачи, Дала царна юкъахь кхел еш кхин малик дахийтира. Эца малико элира: и дӀавоьдуш хилла долуш долу, и дохко а ваьлла, тоба а дина, дӀавоьдуш хилла долуш долу латта уллехь делахь, эцаьрга къинхетам бечу малайкаш дӀавуьгуьйтур ву, нагахь санна, хӀо къинош летийна долуш долу латтана уллехь и валахь, тӀаккха декъаза девлла синош юкъе дӀавуьгур ву аьлла, и кхел йина, шина агӀор латта дуьстира боху. Эца малайкаш дуьстичи, цхьа ша, хӀара дӀавоьдуш хилла долуш долу латтана цхьа ша уллехь вара иза боху. Хьовсийша, АллахӀ Дала цунах бина хила болуш бу къинхетам. Цхьа ша мел кӀеззиг меттиг ю иза. ТӀаккха даккха къинхетамций, Дала къинхетам бина, иштта къинхетам малайкаш дӀавигира иза боху. Хийла, бусалба вежарий, 100 стаг, стоба дахийташ, дохко волу иза. И дохко ма ваьллинехь, гонахьа болуш хила болуш болчара, шайн жохӀалаллиций а, шайн и стаг нисвала ца лаарций а, шайн даг чохь йолуш хьагӀанаш бахьана долуша, и стаг нарто лартӀа ца вуьту цара иза. Тоба дан а ца вуьту цара иза. Дохко вала а ца вуьту цара иза. Иза доккха гӀалат ду иза. Нагахь санна и стаг дохко вала гӀерташ валахь, нагахь санна и тоба дарх, и юхавалар ахь новкъарло ца яхь, и дакъаза валахь, цунах доккха жоп дала дезар долуш, Далла хьалха инзаре доккха ду иза. Цундела вай хьалха ма-аллара, ша дика стаг вара, ша дика Ӏибадат деш вара аьлла, ша-шех тамаш ца бар, дӀа гӀо лелаш хила волуш волу стагех ца кхардар. Цхьана замангахь Бани Исраилаш юкъахь цхьа ши доттагӀа вара, цхьаъ гуттар а Далла Ӏибадат деш дика стаг вара. Даим Далла Ӏибадат деш вара. ШолгӀаниг даим маларций, кхидолчуьнций, тӀаккха шегара ледарлонаш юьллуш, тӀаккха къинош летош вара иза. Цхьана денахь даиманна а дика стага хьехам бора цуьнга: «Ма леладахьара хьан къинош, ма летадахьара, дохко вала, ма де хӀара хӀума», – бохуша, гуттар а хьехамаш бора, вукхо аьлларг ца дора. Ша шен Далла Ӏадвитахь ша, хьо ша жоп дала а вацара, ша шен Далла Ӏадвитахь, алара цо. Тахана вай дуккха а болчу наха ма-аллара: «Хьо суна тӀехӀоттийна а вац, сан каш вуьзур волуш вац, хьо Ӏадвитахь волуш». Иза ма-аллара. И мегаш дац иза, инзаре доккха хӀума ду иза. Хьоьга Делах кхера аьллачу хенахь, хьо мел чӀогӀа Делах кхоьруш валахь, Дела реза хила хьуна, и весет соьга дан ала дезаш ву бусалба стага. АллахӀна уггар ца дезарг хӀун ду боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Делах кхерахь, хӀара хӀума ма дехьа аьлча, дӀавалахь, хьайга хьажахь, со витахь алар. Иштта вон жоп далар, иза АллахӀна уггар ца дезаш хӀума ду аьлла. Цундела эцарах ларвала веза бусалба стаг. ТӀаккха вукхо шега шен жоп ца делча, элира боху: «Дала цкъа а гечдийр ма дац хьуна», – аьлла, и аьлла, цунах дӀахедира иза. И шиъ а дӀа а кхелхира хьуна, тӀаккха АллахӀ Дала шиъ а шингера жоп доьхуш, элира хьуна боху: «Ӏибадат деш хила волуш волчуьнга хьуна хӀун хаьара, ша цуьнга гечдийр ду а, дац а, гечдар хьан карахь дара, шена хьалхара жоп хӀунда делира ахь?» – аьлла, ша и жоьжахатен чу вахийтира цо иза, ткъа къинош летийна хила волуш волниг а, ша шен къинхетамца а ялсамани чу вохуьйту хьо аьлла, иштта ялсамани чу вахийтира боху. Абу ХӀурайрас боху тӀаккха: «Хьовсийша, – аьлла цо, – Делан чӀагӀо ма йо аша, ма йо ша, – аьлла цо, – цхьа дош бахьана долуш, дуьне, эхарт дакъаза ма делира и стаге», – аьлла. Цундела Дала хьуна гечдийр даций бохуша, хьан къинош эгна хила болуш болу нахах кхардарий, тӀаккха иза мегаш дац иза. Ша-шех, ша цхьа нийса новкъа тӀехь волуша, ша-шех тамаш бан а мегаш дац, хӀунда аьлча цуьнга доьзна хила долуш долу фитна хьуна тӀе Ӏоттадала а там бу кхана Ӏуьйранна. Хьо гӀалат вала а там бу, галвала а там бу, нийса новкъа дӀавала а там болуш ву. АллахӀ Дала хьо стенца зуьйр ву хьуна хӀинца а хьайн дахарехь хууш дац. Цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, нагахь санна ша нийса некъа тӀехь валахь, я АллахӀ, хӀо нийса некъа тӀе дӀа ма ваккхахьа со бохуш, это нийса некъа ша галваларна кхоьруш, дӀаваларна кхоьруш, шийгара цхьа гӀалат бахьана долуш Дела оьгӀазло йина, Дала ша вицвина, тавфикъ шийгара дӀа а даьккхина, ша тилаваларна кхоьруш, даиманна кхоьруш, Далла хьалха хьесталуш хила везаш ву, ша нийса новкъа тӀе дӀавоьдуш хила волуш волу стаг. Цуьнан совнаха гӀалат ваьлла хила волуш волу стаг, и иймане ван, цуьнга тоба дан ца буьтуш новкъарло еш хила болуш болу нах, уьш ша иблисан накъостий бу уьш, уьш хаза нехан санна боьха нах бу уьш. И тоба дина дохко волуш хила волуш волниг, юха цуьнан тоба динчул тӀаьхьа цуьнан кхаьрдаш беш, тӀаккха царна боккха бекхам хир болуш бу АллахӀан гергара. Амма тоба дина дохко ваьлла хила волуш волниг, цуьнан тӀехь цхьа а къа дац, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Тоба дина дохко ваьлларг шен тӀехь цхьа а къа доцуш санна ву шуна аьлла. АллахӀ Дала цунах бинчу къинхетаманна, адамийн хьакъ цуьнан тӀехь ца хиллачхьана, шена летийна долуш долу къиношна АллахӀ Дала гечдеш ду цунна. Цхьана замангахь, Муса-пайхамар волчу замангахь, цхьа жима стаг вара аьлла, чӀогӀа дукха къинош леталора цо. Цо дукха къинош летош, дукха хьарца волуш, оцу юьртахь болуш болчу наха шайн юьртара араваьккхира иза. Юьртара араваьккхинчул тӀаьхьа тӀаккха цхьана юьртара араваьккхича, цхьана а юьрта юьтуш ца хилла оцу махкахь, оцу замангахь. ТӀаккха цхьа аренашкахь Ӏан хуьлуш хилла иштта волу стаг. ТӀаккха оцу шахьар, оцу юьртан гена йоццуш, цхьа йоьхна, цхьана замангахь хилла болуш болчу нехан йоьхна гӀишлонаш йолуш, цхьа тӀулган гӀишлонаш йолуш цхьа йоьхна меттиг яра. Иштта меттигехь сецира иза боху, цигахь Ӏаш вара иза. Цхьа хан яьллачу хенахь Муса-пайхамаре Дала хаам бира хьуна боху, шен цхьа гергара лай ву хьуна, шен цхьа лай ву хьуна, иштта эцу меттигехь ву хьуна иза, и меттиг валар а деана хьуна. ТӀе а гӀо, хьайца дуккха нах хьа а гулбе, иза лийча а ве, и кечве, хьакъ ма-дду шен дуьхьал хьаваийта иза кечвай, хаза вала ма-веззара и дӀаволлахьний аьлла, Дала омра дира шен пайхамаре. ТӀаккха Муса-пайхамар шен юьртара нах а эцна, эциге дӀаваханчу хенахь, эцу бош болу и стаг хьакарийра царна, велла лаьтташ вара иза. И кӀант велла лаьтташ вара. Юха тӀаккха эцу юьртахоша элира боху, хӀай Делан пайхамар аьлла, хӀара дукха Ӏеса лелар бахьана долуш шаьш хьан юьртара араваьккхина кӀант ма ву хӀара-м аьлла, уьш цецбевлира хьуна, Муса а цецвелира хьуна тӀаккха. Муса-пайхамар Деле хаьттира боху тӀаккха: «ХӀо наха дукха къинош летар бахьана долуш араваьккхина стаг ву хӀара, ахь хьайн гергара стаг ву элира хӀара, лийча а вай, хаза нехан санна кечвай, тӀаккха дӀаволла элира ахь шега», аьлча, АллахӀ Дала Муса-пайхамаре аьлла аьлла дуьйцу. Эцу лайно ша шен наха йистах а ваьккхина, эцу Ӏаш волчу замангахь шега цӀеххьана валар деанчу хенахь, шега лазар а деана, шега валар деана ма-хиъинехь, эцу лайно шега дийхира хьуна боху: «Я АллахӀ Дела, муха валахь а, хьан лайшех цхьа лай ву-кх со, мел ледара валахь а, хьан халкъах цхьа халкъ ду со. Я АллахӀ Дела, ша хьан вазаллица чӀагӀо ма йо хьуна, ахь суна Ӏазап деллачи, хьан паччахьалла сов долуш далахьара, суна Ӏазап ма ло аьлла хьоьга доьхур ма дацара ас. Я АллахӀ Дела, ахь гечдича хьан паччахьалла эшам хуьлуш балахьара, и эшам хьуна ца хилийта, шен геч ма де, гечде аьлла, хьоьга доьхур ма дацара ша. Къинхетам бахьара ахь шех, я АллахӀ Дела, дӀахьаьжна а накъост вац ша, сехьа а накъост вац ша, ша хӀун меттехь кхелхаш ву ша, ша вуьйш вара ша, я АллахӀ Дела, хьайн къинхетам бахьара ахь, шена хезнера хьан пайхамаро дуьйцуш, хьан къамел, хьо гечдеш верг ву, хьо къинхетам беш верг ву, олуш, я АллахӀ Дела, хьайн къинхетамах ма ваккхахьара ахь со аьлла, эцу шен лайно шега дехнера хьуна, оццул шена хьалха хьаста а велла, дохко ваьлча и лай, цуьнан геч ца дан, бакъо я, гечдаза витиш яцара шен аьлла, АллахӀ Дала иштта гечдинера аьлла, эцу цхьана лайна. Цундела къинош летадахь а, и тоба къобалдар иза АллахӀ Делехь ду. Нисвеш верг АллахӀ Дела ву. Нийсо АллахӀ Делехь ю, цундела цхьа стаг нисвала гӀерташ валахь, и новкъа вала гӀерташ валахь, и стагана новкъарло ца яр, дӀавалахь дӀа, ахь лелийна хӀумаш бохуш, тӀаккха цуьнан новкъарлонаш ян мегар долуш дац, хӀунда аьлча иблисан боху и болу дела. Мел даккхий къинош ахь летийнехь а, АллахӀ Деле ши куьг хьала а айби, я АллахӀ Дела, гечдахьара ахь суна, къинхетам бахьара ахь суна аьлла, ахь АллахӀ Деле дехчахьана а, Дала шен лайш гечдеш ду, шен лайш къинхетам беш бу, цундела даимана Деле гечдар дехар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха масал гайтина вайна, ша къадарх ларвина воллушехь, ша къинош летош воццушехь, хӀора дийнахь 70-зза аьлла, 100-зза аьлла, Деле гечдар доьхуш, Далла тӀе ма-воьрзушехь, хӀора дийнахь аьлла. Цундела вай кхин сов доларх, вай новкъа хир доцуш, вайгахь даккхий гӀалаташ а ду, вай хаза нехан санна гӀийла ю, вай ийман чӀогӀа гӀийла ду, вай Ӏибадаташ чӀогӀа кӀезиг ду, вай Дела хьехаварх, Далла Ӏибадат дарх вай дӀахьийзош фитнаш чӀогӀа дукха ду, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен гечдар дехчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а дан ма-деза тоба дан, хьекъал, кхетам, тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. ТӀейогӀуш ю герга хенаш ю, беркате хенаш ю, бусалба вежарий. Цундела хаза Дела реза воцург шегара дӀахадо гӀерташ, шен хьал нисдан гӀерташ къахьега деза. АллахӀ Далла чӀогӀа дукха деза. Вай мел чӀогӀа къинош летийнехь а, вай шена тӀедерзара, и АллахӀ Дела чӀогӀа дукха дезаш ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу лайшех дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.